Bu uygulamamızda Katya programında bir jantının işlenmesini yapacağız arkadaşlar. Daha önce ben kanalımda da gösterdiğim Ferrari'nin jantını arkadaşlar burada kütüğünü de oluşturarak Katya'da açacağım arkadaşlar. Orada da işlemesini yapacağım. Şimdi öncelikle ister Katya'da kütük oluşturabilirsiniz. Rockstock komutunu kullanarak. Ama Solid'de de ayrı bir parçaymış gibi kütüğü çizip onu Katya'da kütük olarak tanıtabilirsiniz arkadaşlar. Ben öncelikle şu işlemi yapayım arkadaşlar. Z eksenine ben bu üst tarafını işleyeceğim için buradaki Z ekseni yukarı doğru bakması gerekiyor arkadaşlar. Yani bu yön Z eksenine bakması gerekiyor. Onun için hemen ekle unsurlardan ben bir döndüreyim. Taşı kopyala. Gövde olarak bu. Komple. Döndür diyorum. Y ekseninde 90 derece çevireyim arkadaşlar. Onayladım. Evet. Z istediğimiz yöne bakıyor arkadaşlar şu haliyle. Şimdi bir de buna kütüğümüzü oluşturalım arkadaşlar. Arka tarafına, ben üst tarafını işleyeceğim için arka tarafına sağ tık çizim diyorum. Oraya bir tane daire çizelim arkadaşlar. Dairemizi çizdik. Unsurlar ekstrüzyonla kat oluştur. Tümünden diyorum. Tabi ters yöne doğru. En tepe noktasına kadar geldi. Ve kat oluşturacağım. Ama unutmayın arkadaşlar. Sonucu birleştir kliği ayrı olması gerekiyor. Sonucu birleştir kliği aktif olursa aynı parçaymış gibi işler. Onun için kemini yapamayız. Bunu ayırıyorum. Onaylıyorum arkadaşlar. Ben şimdi bunu kayıt edeceğim. Şöyle kesit görünümüne bakabiliriz. Doğru mu diye. Evet, içinde jantımız var. Şimdi ben bunu kaydediyorum arkadaşlar. Katya'da açmak için farklı kaydet. Masa üstüne ben bunu step dosyası olarak kaydediyorum. Step AP203 olarak kaydediyorum. Şimdi kaydettiğim dosyayı Katya programı açık. Katya'nın üzerine sürükleyip bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi biraz geriden bakalım. Sonraki oluşturduğumuz kütüğü istiyorsak kapatabiliriz arkadaşlar. Şöyle hide diyelim. Jantımız doğru. Yönü doğru arkadaşlar. Şimdi işleyeceğimiz yer Katya'da program açılışında yukarı doğru bakması gerekiyor. Yani Z ekseni bu şekilde gelmezse işlem yapmak zorlaşır. Tekrar Katya'da döndürmemiz gerekir. Şimdi tekrar bunu aktifleştiriyorum. Ya da aktifleştirmeyeyim, kalsın. Şimdi ben bunu işleyeceğim. Surface Machining kullanarak işleyeceğim arkadaşlar. Tabi buradaki Ferrari'nin logosu vardı. O logoyu ben yapıştırma bir şey yaptıydım. İstersem sketch halinde kalınlık verebilir ya da çıkartabilirim. Şimdi Start Machining, Surface Machining. Şimdi kem yaparken öncelikle stok oluşturuyorduk ama ben stok oluşturmama gerek kalmadı arkadaşlar. Sebebi ise ben stoğu Solid'de oluşturdum. Normalde Rogue Stock'la ben buraya tıklardım. Şu şekilde kare bir stok oluşturdu. Ama ben bunu istemiyorum. Stoğumu zaten oluşturdum ben. Şöyle açayım. Benim şu üstteki gövdem, tüm jant, alttaki de oluşturduğum stok. Şimdi öncelikle CNC ayarlarını yapalım. Sıfırlama yapalım. Part Operation'a çift tıklıyorum. En üstte makinemizi seçelim arkadaşlar. Numerical Control. Bunu mil yapalım. ISO. OK. Position'ı arkadaşlar 500 yapalım. Şimdi
X, Y, Z noktamız arkadaşlar. Tam orta noktası yapalım arkadaşlar. Tam orta noktası yaptım. X, Y, Z'yi. Yani koordinat noktasını sıfırlamamızı yaptık. Tam orta noktası, jantın ortası. Şimdi burada yapmam gereken diğer işlem parça seçimi. Ürünümüzün bitmiş hali buydu arkadaşlar. Taşı kopyala bu. Çift tıkladım. Stoğumuzu seçelim arkadaşlar. Stok. Stoğumuz ise sonradan oluşturduğumuz yükseklik ekstrüzyon. Tıkladım, çift tıkladım. OK dedim. Şimdi Manufacturing programa tıklıyorum bir kez. Burada açık göremeyenler Part Operation'ın altında. Manufacturing program tıkladım. Bir kaba işleme rafting yapalım arkadaşlar. Evet. Ben burada kütüğümü de açayım, show diyeyim. Limiting kontör, yani çevrim yapacağı kontörü seçiyoruz. Bu kontörün içini işleyecek. OK. Stoğumuzu seçelim. Burası. Parçamızı seçelim. Burası. Dilersek alt ve üst notlarını da seçebiliriz arkadaşlar. Ben stoğu bir kapatayım. Hide. Ben bottom, alt yüzeyi de seçeceğim buradan. Çünkü jantın bittiği yer, yani üstten açılı indiği yer son noktam olacak arkadaşlar. Zaten bu çeşitli işlemlerden geçer bu jant. Alt yüzey oluşur, yanlar falan oluşur. Bu kısım oluştuktan sonra diğer yerler CNC'lerde işlenir arkadaşlar. Tabi eski jantlarda bu kapak gibi dıştaki kısım sonradan monte edilebiliyordu normal jant gövdesine arkadaşlar. Ama şimdi tek parça halinde belli işlemlerden geçtikten sonra bu hale alıyor. Ama son kez bir CNC'de dikişleme merkeziyle temizleme yapılıyor. Son şekli veriliyor arkadaşlar. İstediğimiz geometri ve şekillere göre. Şimdi ben alt yüzeyimi de seçtim. Takımımı seçeyim. Şöyle takımlara bir bakalım arkadaşlar. Hangi takımlar var? Burada çıkma uçlu olup olmaması çok önemli değil arkadaşlar. Ben bu 40'lık takımı seçeyim. Şimdi şöyle bir görmüş olalım. Evet, takımımız bu. Önemli olan şu altındaki değme çapının ölçüsü. Zaten 40'lık takımlar sanayide vardı. Yani tarama başlığıyla da tarayabilirsiniz. Kaba talaşları aldıktan sonra bir orta finish ve son finish de yapabiliriz arkadaşlar. 3 hamlede de yapabiliriz. 2 hamlede de yapabiliriz. Ben şimdi 2 hamlede yapayım arkadaşlar. Sonra değiştirebiliriz. Approach yaklaşma 600 yapalım. Tabii machining şimdi 4000 işlemez bunu. 600. Red Rock geri çekilme hızlı olsun. İlk girişte %80 ile girsin. Devir sayısı yüksek tabii buna. 1000 olsun. Şimdi takım büyüdükçe, çünkü devir sayısı daha da küçülebilir. Onu çizelgeden bakabilirsiniz arkadaşlar. Overload ratio. Ben step overlength yapayım. Takımım 40'lık. Yanal kayması da 19,5 olsun. Ortada çizgi oluşturmasın. Talaş derinliğim 2,5 mm olsun. Helisel değil de spiral bir işlem yapalım arkadaşlar.
paket paket işleyebilir. Ben şimdilik alan ve paket işleme yaptırayım. Sonra değiştirebilirim. Saat yönü de olsun arkadaşlar. Şimdi bir onaylayalım. Şunu da açıp simülasyonumuza geçelim arkadaşlar. Bakalım onayımızı yapacak mı? Simülasyonumuza geçelim. 3 saat 50 dakika sürüyor arkadaş işlemimiz. 4 saat neredeyse. Evet, jantın çapını tabi yaklaşık 17 inç olduğunu düşünürseniz normaldir yani. İşlemeye başlatalım arkadaşlar. Hızlandıralım. Tabi talaş derinliği 2,5 mm. 40'lık takımla işliyoruz. Normaldir bu görüntü. Ben bunu şimdi kaba işlem olarak kaydedeyim arkadaşlar. Masa üstüne kaba diye kaydediyorum. Evet, onaylayalım arkadaşlar. Evet, kaba diye kaydettiğim dosyayı açtım. Şimdi arkadaşlar, ben bunu kaba diye kaydetmemin sebebi, ben bunu işledim. Peki ben buna bir de finish koyacağım. Ama finish koymam için en son işlediğim yerden devam edebilmesi için işlediğim şekli kaba diye kaydettim. Ve bunu CNC'ye tanıtmam lazım. Stok vardı burada. Stoğumu siliyorum. Stok değişti artık. Stoğum sonradan oluşturduğum kaba. Kaba işleme. Onayladım. Bir de arkadaşlar bunu aynı Manufacture programının içinde de yapabiliriz. Farklı bir sayfada da yapabiliriz. Ama ben bunu yeni bir sayfa açmak istiyorum tabi. Çünkü 3 saat 4 saat süren programlar bunlar. Biraz sıkıntı olur. Tabi hızlandırabiliriz. Yani değerlerle oynayarak, devir sayesinde falan. Manufacture programla bir kaba işleme yine yapayım. Ya kaba yapacağım ama finish gibi olacak arkadaşlar. Bunu ve burayı okey. Finish işlem olduğu için offsetleri sıfırlayalım. Stoğumuz artık kaba. Parçamız üstteki ilk yaptığımız. Tabi şeyimizi kapatalım. Yükseklik ekstrüzyonumuzu. Kabamızı da kapatalım. Bottom alt yüzeyde seçelim arkadaşlar. Okey. Tabi takımımız değişecek. İki numaralı takım bu. Biz başta bir girelim bakalım şu takımla arkadaşlar. Beğenmezsek değiştiririz. Machining değiştirelim biraz. Evet. Evet. Finish işlem yapalım. Step overlength onluk takım seçtim. 9.5 olsun. Pardon. 4.5 olsun arkadaşlar. Aksiyel taraş derinliği 0.25 olsun. Tabii çok geç sürebilir. Bir görelim. Ona göre arttırabiliriz arkadaşlar. Ya da 3 işlemde de yapabiliriz.
Şimdi unuttuğumuz bir yer yok yanılmıyorsam. Onaylayalım arkadaşlar. Ben stoğu Katya'da da açabilirdim arkadaşlar ama Solid'de çizip Katya'da açarak da yapabilirsiniz. Zaten step olarak kaydettiğinizde ayrı ayrı parametreleri de görüyor arkadaşlar. Sonradan oluşturduğunuz yüzeyleri. Tabi her formatta görmeyebilir. Bazı formatlarda sıkıntı yapabilir. Önemli olan Katya'yı ve Solid'i görmesi. O formatların. İşlemimiz galiba biraz uzun sürecek. Evet, işlemimizi yaptık. Tabi işlem çok uzun sürdü. OK diyelim. Tabi şurada taşlarla oynayalım arkadaşlar. Biraz talaş miktarını arttırdık. Evet, birkaç değişiklik yaptık. Tekrar onayladım arkadaşlar. Evet, onaylıyoruz. Sonradan oluşturduğum kabayı da açayım arkadaşlar. Daha doğrusu simülasyon sayfamızı bir açalım. İşlem 3 saat 20 dakika sürmüş. Full videoyu açıyorum arkadaşlar. Evet. Dikkat ettiyseniz daha önceki çizdiğim parçanın görebiliyorsunuz arkadaşlar. Kaba olarak işlediğim parçamız. Zaten çizgilerden görüyorsunuzdur. İşlemeye başlayalım. Bijon deliklerini ilk önce deldikten sonra temizleme işlemi de yapabiliriz arkadaşlar. Normal bir matkapla deldikten sonra da bijon yerlerini delebiliriz. Genişletebiliriz arkadaşlar. Evet, hızlandırayım biraz daha. Evet, biraz daha hızlandırmak için paket paket işleme de yapabiliriz. Bir ona bir ona geçmez. Paket paket de işleyebilir arkadaşlar. Artık bunu zaman çok gelirse değiştirebiliriz arkadaşlar. Başta bunu bir işlesin görelim. Artık buralar farklı farklı işlenebilir arkadaşlar. Eğer bunu da yine bir kütük olarak kaydetmek istiyorsanız, bundan sonra bir finish daha yapacaksanız bunu da kaydedersiniz. Kaydettikten sonra tabi değiştirebilirsiniz. Evet.
Onaylıyorum arkadaşlar. Ee, gösterelim. Kabayı da gösterelim. Evet. Solid'de çizdiğim jantı step formasında Katya'da bir yere kadar bir kaba bir de finish olmak üzere 2 adımda işledik arkadaşlar. Uygulamamızı izlediğiniz için teşekkür ederim.